Мобы еплъыт. Аргуэру милицэм хьэ къыуашэжрэ, нанэ? Тӏэ сыт, нанэ? Теплъэгъуэ щӏалэ дыдэ слъагъуа. Гу къылъатэ. Жиӏэ си гу къылъатэ. Нанэ къохъусыж, ей. Сыт махуэ къэс милицэм къыщӏашэжу зыгуэр зыхэпщӏыхьа хьэмэрэ? Уэ, сэ зыхэсщӏыхьыныр. Бэзэрым сщыӏа, си бжьыныхур сща. Ар къыдгурыӏуа? Къэзлэжьа, мис. Махуэ къэс милицэм хьэ укъишэжрэ, на, маршруткэкӏэ укъэмыкӏуэж. Щӏалэ цӏыкӏухэр ар хуэдэу щӏалэфӏ ахэр, нэгъэсауэ щӏалэ хъарзынэ. Жыпсор сщӏэжым сыгъуэщащ жызори. Къэзлэжьа тӏэкӏур маршруткэм езмытыну милицэхэм зыкъызогъэшэж. Ахъшэ умыгъэкӏуэду зыкъебгъэшэжура уэ милицэхэм? Ар сщӏамэ сыдэкӏынти, псо яжесӏэнт. Щӏалэфӏ схуэдэу щӏалэфӏ. Щӏалэ фыз къэмышэ яхэт. Уи шыпхъу цӏыкӏур унагъуэ исыуэ. Нанэ. Иджы зыкъыщезгъэшэжкӏэ сэ Нанэ, накӏуэ, ныщӏыхьэж. Алыхьым.